spinosaurus is tingling. Ready. Fight. Air combo. Very cunning. Level 2. Maximum spike. Air combo. Level 5. Great. Web ball. Spider-Man, win. Web ball. Perfect. We are Venom. Ready. Fight. Venom back. Venom back. Level 2. Venom back. Air combo. Maximum level. Good. Maximum level. Venom back. Gotcha. Venom back. Spider-Man, win! Slap sting! Spider-Sword sting! Ready! Fight! Web swing! Air web combo! Swing. Web ball! Web ball! Stop. Level 2! Spider-Man, win! Maximum Spider! Arthur! We are Venom! Ready! Fight! First attack! Venom's back! Venom, so win. Close. Lose. Showtime. Ready. Fight. Spider sting. Level 2. Air combo.
Come on! Oh! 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 O
Hyperman. Venom back. Hyperman. I reject you. Hyperman. KO. Venom. So close.